Kapitulo 2. Panakayanak ni Jesucristo. 1. Ket napasamak kadagitingal daw anay waragawag tibilin ni Augusto Cesar, ngamin alubong may padron. 2. Daytoy timun una anaramid panakaipadron idi naggobernador sa di Syria ni Cirenio. 3. Ket napandaamin idi api na ipadron tunggal maysa itili na. 4. Ket ni Jose nagapo ijay Galilea, iti ili a Nazaret, simangat met sa di Judea ijay ili ni David, amanagan Bethlehem, gapu tanagtawod iti balay ken kapututan ni David. 5. Tapno paipadron agraman ken Maria, nakisaksi ken kuana isu a masikog idi. 6. Ket naaramid nga idi addada sadyay nadanunan ti panagganak na. 7. Ket impasngay na ti anak na nga inauna, ket binuon na ti lampin, ket impaidda na iti maysa a kulluong tawan ti lugar da iti pagdagusan sa di Bethlehem. 8. Ket adda paspastor idi ijay met laing, adaga nga agigyan iti away nga agayaywan nga agpuyat itrabii kadagiti animal da. 9. Ket ti maysang anghel ti Apo nagtakder iti arpada, ket tidayag ti Apo linikmut na ida tiranyag ket nagbuteng da unay. 10. Ket di anghel kinunana kadakwada, di kay agbuteng, tadtoy yigan kayo tinimbag adamag, tidakkel aragsak amay payto kadagiti amin at tattao. 11. Taitangal daw nayanak kada kayo ijay ili ni David, ti maysa man ang isalakan isu ti Kristo nga Apo. 12. Ket daytoy isu ti pagilasinan nyo, masarakan yun to ti ubing anabungon ti lampin, naipaida iti maysa a kulluong. 13. Ket naigiddato nga adda naikuyog idi anghel, ti maysa a dakkel a bunggoy, dagiti nailangitan nga buybuyot, nagdaydayaw iti Dios ket kunkunada. 14. Dayaw iti Dios ijay kangatuan, kental na iti rabaw ti daga, naimbag anakem kadagiti tattao. 15. Ket idi nga pinanawan ida dagiti anghel anapanda sa dilangit, dagiti paspastor nagsasauda a kinunada, intayo nga rod ijay Bethlehem, ket kitaen tayo daytoy a naaramid nga impakamu kadatayo ti Apo. 16. Ket napanda anapardas ket natumpungan da ni Maria ken Jose, ken ti ubing anaipaida iti kulluong. 17. Ket idi nakita dan impakamuda, ti damag anaisao kadakwada, maipanggep itoy nga ubing. 18. Ket amin dagiti nakangeg nagsidaw da kadagiti insao kadakwada dagiti papastor. 19. Ngem ni Maria sinalimutmutan na, amin dagitoy abanbanag, pinanpanunot iti puso na. 20. Ket nagawid dagiti paspastor, dinaydayaw ken intantanokda ti Dios, gapu kadagiti amin anangeg ken nakitada, akas naipakamu kadakwada. Panakakugit ken panakiparang ni Jesus. 21. Ket idi matungpalan ti 8 aldaw, taiso ti panakakugit ubing, pinanaganan da ti Jesus isu a pinanaganan ti anghel ididipay na isikog. 22.
Ket idi natungpal dagiti aldaw ti pannakagugurda kas tilinteg ni Moises. Impanda ti ubing ijay Jerusalem nga iparang iti Apo. 23. Kas adda na isurat iti linteg ti Apo. Amin nga inauna nga anak a lalaki managanto ti santo a maipahay iti Apo. 24. Ket maigayat ti daton kas adda na isao iti linteg ti Apo. 2 a pagaw wenno 2 nga pityon.